Mancing di rawa pesawahan ternyata ikannya banyak banget. Dan sampai Mang Egi kewalahan. Oke, mancing hari ini Mang Egi berangkatnya sama Mang Conol aja berdua, karena yang lainnya lagi pada ngurek belut. Singkat cerita, Mang Egi udah sampai di lokasi nih. Lokasinya di pesawahan yang kena banjir. Nah, dan di sini ada si Abah yang lagi mancing. Dia orang sini. Nah, katanya udah dapet tapi kecil-kecil. Pas dicek ternyata bener kecil-kecil. Nah, di sini Mang Egi salpok sama lokasi yang ini nih teman-teman. Dan gak nunggu lama ya, langsung aja pasang umpan dan langsung dilempar. Cuma butuh waktu beberapa menit saja langsung ada pergerakan dan otomatis di sini langsung setrek dong. Tapi bener kata si Abah tadi, di sini ikannya kecil-kecil. Meskipun kecil, Mang Egi tetap aja masukin ke keramba karena mau dibawa pulang lagi, biasa buat bibitan di rumah ya. Ini lagi udah setrek lagi, bener saja di sini. Ikannya banyak banget, tapi sayangnya ukurannya di sini kecil-kecil banget. Itu si Abah juga tuh, bolak-balik setrek. Wih, mantap pokoknya. Balik lagi ke pelampung Mang Egi dan udah diseret-seret, ternyata udah langsung setrek lagi. Ternyata di mana-mana yang lagi marak itu ikan segede-gede gini, ukuran sekitar 2 jari. Ini lagi nih. Nih coba perhatikan tuh, baru juga dilempar tuh kumpulnya udah digeret aja dan langsung setrek teman-teman. Memang kalau ukuran ikan kecil seperti ini biasanya rombongan, dia makan satu makan semuanya. Ini lagi tuh setrek lagi kan, baru juga diomong tadi udah dimakan lagi. Pokoknya bener-bener lagi ngumpul banget nih ikan segede-gede gini. Akhir-akhir ini jarang banget ikan yang ukurannya 5 jari karena lagi marak-maraknya ikan ukuran segede ini. Mungkin lagi musimnya yang keluar ikan ukuran 2 jarian teman-teman. Lagi asik-asiknya mancing, hujannya langsung sekaligus deras teman-teman. Aduh, kacau banget. Nah, di sini karena takut ada petir jadi Mang Egi siap-siap beres-beres. Karena semakin sore semakin deras hujannya. Tuh Mang Conol juga sampai basah kuyup.